Kardom, lapen aphrangsi neli channel kelang ber aphan neli suri suri akardom piri jiriklo, kardom. Pini neli labangso alam anjan kamunta ke lahenlo. Monit atum kanghon along ta sonni do. Kanghon lapen kangjinso. Kolo abangsi ardi dolo? Kanghon abang tong ardi do ma kangjinso abangsi ardi do? Labangso alam aputhak ilitum chethan amena. Kanghon, kanghon puke pini do, penap avedet tahai. Pini chinghonpo, penap traidak tahai. Neli chinidam ateng pulo tangte kanghon pu ahormu ke. Pen kangjinso, kangjinso pu ahormu ke ha nangli koiso arlo si thap thot lake. Nangli koiso arlo si thap thot apotsi hala abangke tengne un-e. Lasi kanghon pen kangjinso, ene kanghon kangjinso pu langdam-et pulote chingbar kre nangna. Sita kali ladak kanghon pen kangjinso ardi belek belek do, pen akam ta kaprek kaprek do. Kanghon pu abangke thirthe, ta kangjinso abang, kangjinso dokok pulote lake kethirlo. Isi alam chethan damnang, komane arisomar lapen a-okorjang atum aning kachedok kachehang dolo pulote kanghon chot ke lake praidak alum suen. Kanghon ke abang kali, kangjinso abang dolo pulote halaso sopi ta halaso sopo aphan kanghon kangjinso do pulote aphan tengne un-elo. Pen apinso sitame halaso akorjang aphan ba aso animsopi aphan kangjinso jongsi dolo pulote ha keklem kedam kedo kethak nahok sitame hala aphan si aning do-epo. Lasi kanghon chot pu abangke ardi the-o-e neli ning matha ateng pulo tangte, neli kachinidam ateng, neli kangsirdam ateng pulote. Kangjinso pu abangke lake pudam pulote komane mane atum ke jinso, kejinso kedor ta dokok tahai lo mene. Ta komane mane atum abangke lake life lo lake. Life lo, life partner lo lake. Lasi asabet pati he, chethan-o damna thai avelo la kanghon pen kangjinso pu ardi alam alam ante di. Kangjinso pulo tangte halaso amonit aphan ili ajat akrong along pusitame ning do-eji, kecho kejun along pune, keklem kedam along pune, ba halaso pina tong dam ni kena tong done lason ning mathaji. Ba majuk aphan lo, ipai ipo aphan sitame lasonlo. Pen kanghon pu abangke, kanghon ke lalo inghonpo, theklok te inghonpo. Kopima kechipi ning ahormu kanghon, ining arlo inghonlo lata, kanghon pu ahormu abang ta dolo. Sita kanghon pu abang la anat thir ave lalo. Ta kangjinso pu abang jongsi nangli ning arlo nangluchok ala, komane komane aphan kangjinso dolo pulote laso akangjinso abangke lake nangli paprai masi un-edetji. Hello, don atum, YouTube kelangver atum, lapen neli channel kelangver atum aphan neli suri suri akardom nangpajiriklo. Pen labangso alamthe, alamkan mate jumisen pulo tangte nanglitum like, comment nangpitu. Lapen ako neli isan nangkarju ke lahelo, kanghon tong ardi do ma, kangjinso abangsi ardi do ma la comment nangpiktha. Lapen komane jongsi la neli channel Hormilan Creative channel pu labangso abang subscribe kelang pulote, kanghon pen arleng kesar pu mathara subscribe tha. Kardom.